Good afternoon. Nan tho ṭhan ha maw? Pathian nih damnak a kan pek. Zarhkhat chung kan tlon kan lennak, kan fale an siangkainak siseh, rianṭuanmi kan rianṭuannak ah lam a kan hruai cio i tuzing, tuchun an i ceu dawh, an i sunglawi, dam le lawm tein a kan phakter lawng hmanh si loin amah thangṭhat dingin a tlang thiang mi tampi muihmai kan hmuh hna caah kan i lawm tuk timi te kha ka hin biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Bible Phen worship kan hruaitu kha hmai ah hung chuak ko law Bible ca kan rel lai i ka rel dih tikah ka hin hramthok thlacam pi Dawt Zing nih khan kan pumhnak kan caan vialte Bawipa sin a kan ap piak te lai. Baibal ca kan rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang ngaingai. An thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, "Nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai," tiah a ti. Cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancung mi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh, tiah an ti. Thlacamnak caan si rih lai. Thla kan cam hna la. Dawtnak i khatmi lianngan bikmi kan Pathian hmasa bik an min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa zarkhat chung kan ṭuan kawl hawlnak cio ah hnangam daihnak he lam na kan hruai caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa cu lawng zong si loin Bawipa ka na biakinn thiang ah Bawipa nangmah thangṭhat dingin kan ra cang. Kan pumnak a hramthok in laifang in dongh tiang nangmah na thiang thlarau umpi. Kan caan kan nunnak vialte na kut tiang chanh buin Jesuh na min pakhat lawng bochan thla kan cam kan biakinn kan Pathian. Amen. Kan zate in dir ding. Amen. thlacam u. Sifah huanak kha an cam u. Bawipa zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha rit tuk A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. Atu ti nan la kan thawn lai. Na ngamnak kan hmu lai ka. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak vialte Bawipa nih co ko seh. Bawipa a duh a dawmi hna mithmai kawl in tuzing ah tlang thiang ah biakinn khat in hong chuakmi fanu fapa nan zapi te si online ah kan telpi mi lam nai lam hla hla kan member cung nan chungkhar pumpak cung cio ah Bawipa thluachuahnak thar in tlung ko seh. Christmas kan phaknak ding ah ni sarih te lawng ai dang ai duh cang i Christmas thla hi dah ni thla a kal a rang cem si rua tiah ka ruah. E hika hin kan nih Khrihfabu Bawipa ṭha a hlan kan tein Thanksgiving in Christmas thinlung kan nei i tuzing zong ha kan nei chinchin. Cu ve bantukin kan pawngah minung pahnih si lo pathum tiang kha Christmas daihnak na cung am ko seh tiah kan van i tlai ta hna seh Bawi Khrih min ka van in sawm ta hna. Christmas daihnak, lawmhnak, hnangamnak, pumpak nan cung cio am ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Minung hi kan thinlung hoih in kan nung tuk i kan thinlung zong hi i hliphlauter hau, nunter ve hau. Christmas music zong ngeih a hau. Cu ve bantukin timhtuahnak zong nei hna si ti te kha sawm ka van in duh hna. A pakhatnak te lunglawmhnak chim kan duhmi kan mino hna hruainak in inn kip ah carol singing Bawipa Jesuh chuak cang e tiah inn khap hnu inn khat nan kan vah hnawh i zan tampi hi ti bantukin retheih zaanghlei a cawitu kan mino hna nan cungah kan i lawm tuk. Tampi an kan vah hnawh cang i Pu Zamang te inn area le apartment le hall road in Upa Biak Lian Cung te inn sanglei kha pathum te kha a tang i hmaizarh cawn nilini zan in an van in phanh ṭhan te hna lai ti te kha hika zan te hin mino lei in than kan van duhmi si. Inn kip an rak rat tikah Jesuh Khrih naute laksawng tam tuk cabawm zong nan rak pekmi hna kan hmuh tikah mino zong an i lunglawmhnak a ngan hringhran. Nan pekmi laksawng kha Bawipa a si. Chungkhar Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cu he pehtlai tein kan mino hna nih an kan timhtuah piakmi tukum kum hlun thlah zan ah hi hall ah hi kan pumnak cu kan tuah lai, kan tuah khawh bak in hall ah ai ṭhial ding kan si i zeitik hmanh ah philh khawh ti lo dingmi program ṭha ṭhan kan ser piak i cu program ah cun sangkip ah kan Khrihfabu a fa bik in kan bik tiang hla remh kho viar hna sih, laksawng zong kan tuah lai an timi tete kha hi kan Viber zong ah an van kah lai, projector zong an van kah te lai i nan upa hna nih nan khawng song sang lian ṭhen. Cucaah cun hlarem ngah lo bak si lai. Khakhan nan, nan upa te hna nih hlarem an van in sawm hna tikah khan el lo tein sangli ningin remh khawh rak i zuam te u law cu nan remhmi vialte cu Bawipa sunparnak siseh nuam taktak in khika khin an van tarmi si. Upa Dawt Cung Lian hna ka khin hruaitu kha le a tam detail deuh cu a dikthlir deuh cu khika khin Viber zong an man thlah te lai caah khan tutan hlaremh cu hohmanh tel lo ngah lo si lai i kan zapi ten i tel i sunglawi tein kum hlun thlah zan ah mino nih nuam taktak in kan nih Khrihfa upa le bang cu hla a har taktak mi an kan request le tu kha cawn chom kan hau ve la e an kan duhpiaknak aho paoh ai hnin lo um hlah sih i lawm ve hna si. Hi Bawipa nih caan ṭha nunnak caan tawite a kan pekmi chungah hin hi caan chungah lunglawm tein hmang dingin hika zawn zong hin sawm kan van in duhmi hna a si. A pahnihnak te ah hika zawn te hin Khrihfabu thlacamnak te kha an kan thlacam hruaitu hna nih an kan hruai i kan kal ceomo i 2023 Khrihfabu thlacamnak cu zarh hnih te lawng a duh cang. Hmai zarh le zarh nawl lawng a si cang caah nizan zong minung tampi chuah a si i Pi Ngun Hnem nih a kan hruai i kan i nuam taktak. Kan thatbatnak vialte kan phurrit vialte kan i chang hna i Khrihfabu khual ram cah thla kan cam a sunglawi tuk. Hi a tangmi zarh hnih te ah hin Khrihfabu fanu fapa vialte hna a hlei in hruaitu upa vialte Khrihfa upa nu upa mino upa CEC siama vialte building upa vialte mission upa vialte a hlei tein hi a tangmi zarh hnih in kan in sawm ko hna. Hmunkhat te ah kan thilrit kan i chawk hna la Khrihfabu khuaram ca thla kan cam hna la ti te kha lunglawmhnak bia chim pah in thanh kan van in duhmi hna si, sawm kan van in duhmi hna si. Atu ah than kan van duhmi te cu Bawipa ṭha tuk i kan CE hna church school kan siasiamah hna kumpi kum khat chung Bawipa Pathian thlarau leng kan fale ṭhannak ding caah tiin church school nan kan cawnpiak lawng si loin tuzing ah hlei tein caminpuai exam nan kan phitpiak i tuzing kha biakinn ah kan rak ra i tanghra campuai kan phit lio bak kha ka thei. Nu le pa zong nih tha nan pek hna nan hngah hna i exam zong tuzing ah child school kumpi kum khat chung an cawnmi caminpuai zong an phi. Siasiam ah nan cungah kan i lawm tuk. Kan ni kan fale le bang cun hong chuak le I got three wrong, I got two wrong an ka ti le ve a poi la lo nan hmu lo zong ah ka hei ti hna le kan fale zong an thinlung a cawlcang taktak. Hi ti bantukin CE siasiam ah nan cungah kan i lawm tuk. Laksawng belte ho ni tek hmu te lai. Cu he pehpar tein hmai zarh zarhpini zingka cha school kai can zingka pakua ah khan hmai zarh cu cha school kai si lai lo i nu le pa vialte tu kha kai si lai. Nu le pa le siasiam ah te kha tonnak um te lai. Hika te hin nu le pa vialte na fanu na fapa ca chim herh na duhmi vialte 2024 kar hlan nak ding zong na saduhthah vialte kha si siasiam ah le nu le pa tonnak um te lai i tampi chuah khawh zuam te hna si ti te kha ka te hin than kan van in duhmi hna si. Atu ah kan van langhtermi te khi Bawipa nih a rem ti si ahcun kum thar hmannak ding kong te kha thanh kan van in duhmi hna si. December ni 15 tiang ah kan thinlung chungah kum thar tuahnak a um lo si si ahcun thawh khawm in kan tuah te la ka ti si i nizan ti ni thla ni 15 zong a pha cang i tete khan a zei si hmanh ah tiin a tuahtu kan um ti lo caah a zei si hmanh ah thawh khawm in tuah a si te lai. Church Council ah kan ceih bantuk tein rian a ṭuanmi paohpaoh nih dollar fangkul upa Van Kil sinah le sinah khan upa Van Kil sin kan vice chairman sinah khan pek a si te lai ti te kha sawm ka van in duh hna. Cu rian ṭuanmi fangkul pek lawng kha si loin Bawipa nih thlua ka chuah damnak a ka pek i ka rianṭuannak thluachuahnak tampi a ka pekmi chungin Khrihfabu ca kum thar tuahnak ah hin vokte pakhat maw 300 dollar 300 maw caw pakhat maw tiah a hlu khomi a dollar kha a za kan chim lo, fanghra fangkul 30 40 50 kha hlu khotu vialte kha cohlan nan si. Cute zong cu Pathian nih nan lungthin chungah rian a ṭuan ning cio tein hlut khawhnak kaupi kan kan onh ko. Kum thar sunglawi zong Bawipa nih caan kan hmanpi seh law a kum thar chungah Khrihfabu zapi te zong tlok ta lo tein sunglawi tein caan kan hman khawhnak ding caah Khrihfabu zong thlacam hna si ti te kha kum thar tuahnak kong tein thanh kan man in duhmi hna si. Kum hramthawk tein kan thanh lengmang bantukin hika hin rian a ṭuanmi vialte nih ram le miphun caah dollar 250 pek ding kan timi te kha minung tam tuk 107 leng nih nan pek cang caah kan i lawm tuk hringhran. Kum dih tiang lawng zarh khat te lawng ai duh cang caah hi chungah hin fanu fapa hna rian a ṭuanmi paoh kan mino hna zong a pe rih lomi fanu fapa vialte nih upa Sui Bik le upa Dawt Cung Lian sinah dollar 250 te kha ram le miphun caah hi ti bantukin kan zonzai i ral nih an kan den i kahdohnak an um i a hmun kip ah kan zam lio ah nang hika hin Bawipa nih thluachuah an pek i thluachuah kan pek i hi ruangah hin ram le miphun caah dollar 250 te kha thawh cio i thazaang pek khawh cio zong zuam hna si ti te kha nolh ka van duh. Cu he pehpar ten kan building fund te zong kha kum a dih lang cang lai caah dollar 250 te zong kha pel lo tein rian ṭuanmi pakhat paoh nih cun nan van thawhnak ding caah kan in sawm hna. Minung tampi nih building zong nan thawh cang caah kan i lawm tuk ti te kha hika tein thanh kan van in duhmi hna si. Tuzan zong Bawipa nih caan ṭha kan pek siseh ahcun hika nubu hna hruainak in Bawipa hmun ka hin biakinn ah thangṭhatnak um lai caah minung tampi chuak dingin kan van in sawm hna. Cu khawh cun hika tangte ah thanh kan van in duhmi hna cu tukum cu thim kum a si i Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun hmaithla January ni 7 khi ni khi nomination committee hruainak in Khrihfabu 2024 kum 25 thimnak caan kha si lai caah cun si lai caah cu thimnak kong he pehtlai te cun tuchun kan i pumh dih te ah hin caan tlawmpal te tukum he phundang tein an kan hruai i voi dang i catlap i kan ṭial i vote kan pekmi kha a ṭha ve ko nain a rauh deuh sual ah tiin phone in vote peknak te kha an kan timhpiak i tuchun i kan test lai i a tlamtlin si ahcun online in phone tein peknak kan tuah lai ti caah pum dih tein Bawi Khrih min tein nan zapi tein tang ding ka van in sawm hna. Cute cu kan zapi tein ta nih ve a pek ning te kha kan cawng lai. Tu pum dih kan cawn thiam lo si si ahcun zarh thim ni thla thim ni khua ah kan thiam lai lo caah khan tang ding tein kan van in sawm hna ti te kha ka zawn te hin nolh kan van duhmi hna a si. Khi te khi nan van hmuhmi te khi The Chin College nih an i timhtuahmi te a si i atu ka van chim pah tein email dang ah ka van in kuatmi hna vei a video clip te zong kha media lei team nih zaangfahnak tein van ka bawm ta u law. Hi The Chin College nih a tuahmi te hi atu ah certificate program tein thok an i tim, an van kan piah piak lai i a aw te kha van silent u law a chim ka van chim pak lai i certificate program kan tuah lai an ti a ra lai mi January thla January thla ni 25 ni 27 Thursday in Saturday karlak te kha kan tuah lai an ti khi khi vision an kan nei piak mi a si. Cu he pehtlai te cun a certificate in kan thok lai i a kai duhmi paohpaoh cu application ca khan form tuahnak ding ca khan dollar 50 si lai i subject pasarih bata pasarih kan cawng lai. Atu ah khi ni 20 le January ni 25 27 kha subject pathum Reverend William Reverend Dr. William Ken Chumbik le Reverend Dr. Cung Lian Hup le Reverend Dr. Hrang Hlei nih subject pathum an kan chim lai i ni thum chung kan kai lai. Cu ahcun aho paoh tel khawh si lai. Mission rian ṭuan na duh ah, evangelist kal na duh ah, Khrihfa upa ṭuan na duh ah, mino upa ṭuan na duh ah, kha vialte caah khan certificate program an thok lai caah e bata pathum kan cawn si lai, kan cawn khawh in bata pali a tan rih lai caah, subject pali a tan rih lai caah cu subject pali cu online cawn a si thotho la ti si. Le khate khan nan duh le replay van kan tuah piak ta ko law. Cute cu a si lai i hi program ah nu le pa u le nau vialte hna khuami zong cawnnak timi cu a dong um ti bak lo. Cucaah cun aho aho poh kai khawh si le fawi te nan tuahmi si caah khan zei poah hika hin tel a duh ve mi nan si si ahcun keimah sin zongah pastor sin zongah cun pastor Henry Van Ceu Lian sin zongah hlat khawh a si. Hi program ah hin tel khawh zuam hna seh. Hi certificate program an dih le cangka hin Kawl ca zong tuah si lai. Hi a pathum hi subject pathum an kan cawnpiak mi cu Lai holh tein si lai e. Online zong kha Lai holh te si lai. Hi program a dih khawh tein Kawl ca nan tuah lai. Kawl ca nan tuah khawh in Bawipa nih rem ti i thong hnih le kum 25 kum 26 ah khin cun MTA he MDiv he doctorate te pawl khi a chang chang tein tuah ding a si caah hi CBC USA nih timhtuahmi The Chin College ah na lung um ve ko si si ahcun na lungthin timhtuahnak zong rak neih ve le Bawipa rian kan ṭuannak ah thuk chin kau chin in kara kan hlanpi tu si caah khatete kha a donghnak te ah than kan van in duhmi hna si. Nan zapi te cungah Bawipa thluachuahnak thar tlung ko seh. Amen. Zapite dir hna seh. Na bawi ṭhutden le sui luchin kha na kaltak, vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an ni an sak, na chuahnak kong kha an chim lioah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu, vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Cingya nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi cung thinghuai mim por tangah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na um lioah, ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Jesuh nih teinak in a rung tlung ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nauchuak thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan zong December thla kan phan i Nauchuak thar thlacam piak ding Bawipa nih a kan pekmi kan hmuh tikah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tunai ah kan dir, kan ṭhu si ko hmanh sehlaw hika nauchuak thar Bawipa nih a kan pekmi upat peknak ah van dir ṭhan hna usih law hla kan sak tawnmi te 395 caang khatnak le caang linak kan sak lai i cu caang linak kan sak lio te ah hika nauchuak thar a simi Elvit Van Khar Lian, Pu Van Ram Cung Tawk Lian le Pi Ngun Chin Par i an fa kulpit hmai ah nan rak chuahpinak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kan dihlak in dir hna usih law hla nambat 395 kan saknak caan si ta lai. Ram bawi tuukhal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram no nak ah kan tlonter tuah, nang na kan kham kan pe. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan na ka lawn lo cang. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na ka na ka si cang. Ngakchia sem kan si ka te na vel ngeinak kan tlawnter. Nangmah lawng mi khamtu na si, dawtnak in kan lungtlinter. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan dawt i kan dawr i. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan daw i ka dawr i. Baibal ca kan rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, vel na kan neih i kum 2023 hi a zarh thumnak zong lunglawm thanuam tein na kan phakter caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Hi ECBC Khrihfabu zong na dawt, vel na neih i innchungkhar kip ah ma Bawipa na dawtnak in na khahter i damnak na kan pek i tuchun caan zongah cu damnak na kan pek lawng si loin tuchun ah fapa rosung thlacampiak kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah Pu Van Ram Cung Tawk Lian le Pi Ngun Ṭha Chin i ma Bawipa fapa rosung Elvit Van Khar Lian zong Nangmah nih an pawi lio ah sibawi te siamah te an i zohkhenhnak zong ma Bawipa thlaw na chuah i thlakua chung an i pawinak ah siseh nangmah nih dam tein hi kut ka tlamtling tein mit hmai thar nangmah nih na kan pek maw Bawipa na pekmi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. A chuah ri in tuni tiang nangmah nih na dawt vel na neih i damnak na pek caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat fawn. Tuchun caan ah hi na biakinn thiang ah nulepa nih maw Bawipa hi an rak ap i na hmaiah maw Bawipa na sinah thlaza kan campiaknak hi nangmah nih kan cohlan piak law hi kan fapa Elvit Van Khar Lian hi a chuah ri in maw Bawipa nangmah nih umpi kilveng law a nun chung vialte domhtlaih law ngandamnak thluachuahnak pe law fimnak thluachuahnak pe law tik le cu caan ah hi sianginn a kai tik zongah fimnak thiamnak a hmu i degree sangpi a hmu i nulepa nih zohchun awk tlak le chungkhar salawh rualchan nih zohchun awk tlak i bochan awk tlak a si khawh nakhnga nangmah nih thlawchuah ko tiin hi kan fapa caah thla kan campiak ṭhan. Ma Bawipa hi America ram ah a ṭhan tik zongah nangmah nih maw Bawipa hi hawikom ṭha pe law cuticun Pathian na nihsawhmi hna hi Pathian a ṭih lomi hna sinah ṭhu dir loin maw Bawipa tiva kam ah kho i hi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantukin hi Khrihfa nun lamthluan ah maw Bawipa kar hlang khotu kan fapa si khawh nakhnga a caah thla kan campiak i ngandamnak thluachuahnak pe ko tiin thluachuahnak kan halpiak ṭhan. Cu ve bantukin a nu zong hnukthlum a donhnak ah maw Bawipa vitamin ṭha pe law cuticun damnak pe law a zohkhenhnak vialte zongah maw Bawipa umpi zungzal ko tiin thla kan cam damnak pe ko tiin thla kan cam. Pa bik zong maw Bawipa nangmah nih innchungkhar a zohkhenhnak ah a ṭuan kawlhawlnak zongah tuni tiang hlawhtlinnak na pek i hmailei zongah maw Bawipa ṭuan kawl khawhnak maw Bawipa bil maw Bawipa ai pe kho zungzalmi an si. Cuticun hi na nuva zong innchungkhar zong hi Khrihfabu nih hmanrua an si. Maw Bawipa nangmah lianngannak sunparnak a langhter khotu hi innchungkhar an si nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cuticun an tuah an sermi kip hi nangmah lianngantertu sunpartertu an si lawng si loin innpa chakthlang ah siseh hi hawikom cingla caah maw Bawipa a thlummi chungkhar an sinak lai nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak ṭhan. Tuchun caan ah hi kan fapa Elvit Van Khar Lian Khrihfabu nih kan cohlan bantukin nangmah nih kan cohlan piak law a nunnak vialte na kut cungah kan ap i nangmah nih damnak thluachuahnak pe ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Si keimah nih kut ka tlaih hna lai i zapei kan bengh piak te hna lai. Caan a kan hmanpiaktu Praise Worship in hramthok thlacam thawngthanhtu in ka hin nau chuak thla kan campiaktu kan pastor cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ṭhan ka duh. Tu caan cu kan van i kenmi kan chawi in Pathian kan thangṭhatnak caan kha si lai i chukhawltu le solo satu ka hmai rak chuak ta u law. Baibal ca kan rel lai. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun ning piin nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo. Ka zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cu caan cu sukholhnak caan si lai. Khuasik zan dai ah kan khamhtu Van Bawi Fapa Messiah cu Bethlehem khua ah riarun tong loin caw ei nak kuang chungah kan khamtu Bawi a chuak cang. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat lak an sak, lunglawm in khamtu Bawi thangṭhat u sih. Tuukhal le mifim hna nih cun naute Jesuh Khrih cu khuabil buin an rak biak mi vialte hna nih thangṭhat u si. Kan caah ramdaihnak phurtu Bawi cu a sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, lunglawm in khamtu Bawi thangṭhat u sih. Sualnak hngal tangmi vialte hna lawm cio u sih. Kan ca khamtu van bawi hrinhniang cu a min thiang hlor in lian ngan chin seh. Hallelujah tiin thangṭhat u sih. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih Thangṭhat hla an sa lunglawm in khamtu Bawi thangṭhat u sih. A sang bik van ah Pathian cu thangṭhat siseh, vawlei ah remnak daihnak leng ko seh. Van mithiang hna nih thangṭhat hla an sa, khamtu Bawi, khamtu Bawi thangṭhat u sih. Lunglawm in khamtu Bawi thangṭhat u sih. Pat sabat a seh. Lianngannak le sunparnak khatmi ka Pa Pathian, ka Pa minung nih ka Pa zarkhat chung kan tlawnlennak kan tuan ko hona ka Pa nang nih hlawhtlinnak na ka pek i Bawipa hlawhtlinnak lawng si loin damnak na ka pek caah ka Pa na cung kai lawm tuk hringhran ko. Tuzing chan ah ka Pa kan nih nih ka Pa ka hmuhmi chungah ka Pa kanmah nih kan hmuhmi tawmpa te chungah ka Pa na sinah kan thawhlawm siseh ka Pa kan cheuhra cheukhat siseh nang nih hin hung ka cohlan piak ko rih ti kha na sinah zaangfah kan nawl. Ka Pa cu lawng si rih lo ka Pa a ra lai timi zarh chung nu ah minung nih khuakhan lairelnak chung ka Pa minung nih khuakhan sawsawh i a tlamtling na neitu ka Pa nangmah na si caah hi Khrihfabu ka Pa na fale kan nih ruan hna tlamtling na hong ka pe ṭhan ko tiin ka Pa tang dingmi caan ṭha vialte na kut chuan chan in na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Okay. Mipi vialte dir in Bible kan rel cang hnga. Annih an kal hna an kal hnuah Bawipa vancungmi pakhat cu Josef sinah khan a mang ah a lang i, "Tho law, ngakchia le a nu kha i kalpi hna law Izipt ram ah va zaam u. Cun chuak cang u, kan ti hna hlantiang cuka ah cun va um u. Herod nih ngakchia hi that awk awkah a kawl lai," tiah a ti. Josef cu a tho i ngakchia le a nu Izipt ram i zampi awkah zan ah khan a thawhpi hna. Cuka ah cun Herod a thih tiang an um. Hi thil cu Bawipa nih profet ka in ka fapa cu Izipt ram i chuak awkah ka auh, a timi bia tlinnak caah khan a si. Herod nih nichuahlei mifim hna nih an ka hlen ti kha a hngalh tikah a thin a hung ngaingai. Arfi a chuahnak kong nichuahlei mifim hna nih an chim ning khan a caan cu a tuak i Bethlehem khua le a pawngkam i a um khua hna cu ngakchia pa kum hnih ri a tanglei kha thah ding nawlbia a pek hna. Cuticun profet Jeremiah nih a rak chimmi cu a hung tling. A chimmi cu Ramah khua chungah thawng a thang. Cu thawng cu ṭahnak le einak thawng a si. Rachel nih a fale cu a ṭah hna. An dihlak in an thih ding caah a ṭap lengmang ko i hngamh khawh a si lo ti hi a si. Herod a thih hnu Izipt ram ah khan Josef sinah cun Bawipa vancungmi pakhat kha a lang i, Tho law, ngakchia le a nu kha Israel ram ah hung kirpi ṭhan cang hna, zeicahtiah ngakchia thah a timmi kha a thi cang, tiah a ti. Cucaah Josef cu a tho i ngakchia le a nu cu Israel ram ah khan a hung kirpi hna. Arkala nih pa Herod kha a hun chuah i Judah ram ah siangpahrang a si ti kha Josef nih a theih tikah cuka i um a ti. A mang ah an chimh bantukin Galilee ram ah khan a kal i Nazareth khua a khaan umnak Amah cu Nazareth khuami ti a si lai, tiah profet hna nih a rak chimmi tlinter awk caah hitihin thil a hung um cu a si. Bawipa nih chuahnak pe hna seh. A sunglawimi Merry Christmas lunglawm tein kan phan cang ai hngilhmi hna i hlau cang u ngaihchia mitthli zun tuarmi hna nan palu i hong cang law kan caah Sia a chuak cang a sannak bik vancung ah khin thangṭhat siseh vulei ah hin remnak leng seh tuukhal le mi fim hna zong nih dong loin an thangṭhat ve cungnung bik ah thangṭhat siseh. Bethlehem ah Bawi Jesuh cu cungsang tuk in an or i an tong kho lo. Bawi Jesuh cu a hme bik Bethlehem khua le nauta bik cawrun in a toidor te i biarun a kawl. A sannak bik vancung ah khin Thangṭhat siseh vulei ah hin remnak leng seh tuukhal le mi fim hna zong nih dong loin an thangṭhatmi cungnung bik ah thangṭhat siseh. Kan semnak lai ram zong ah hin Jesuh ormi kan tam ko sihmanhsehlaw kan tong kho lo. Thlacamnak le toidor tein mi khamtu cu or cang law na ton ko lai. Bawi Jesuh cu a sannak bik vancung ah khin Thangṭhat siseh vulei ah hin remnak leng seh tuukhal le mi fim hna zong nih dong loin an thangṭhat mi cungnung bik ah thangṭhat siseh. bik cawrun in a toidor tein rianrun a kawl. A sannak bik vancung ah khin thangṭhat siseh vulei ah hin remnak leng seh. Tuukhal le mi fim hna zong nih dong loin an thangṭhat mi cungnung bik ah thangṭhat siseh. A sannak bik vancung ah khin thangṭhat siseh vulei ah hin remnak leng seh. Tuukhal le mi fim hna zong nih dong loin an thangṭhat mi cungnung bik ah thangṭhat siseh. Dawtnak a dong lomi kan biakmi kan Pathian, tuzing caan zong kannih Khrihfabu dam le lunglawm tein lam na kan hruai i Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi zong kan hmuh ve caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, na hla tunai na hla thiang kan hmuhmi ah a sang bik van ah khin thangṭhat siselaw a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng seh timi hla kan hmuh bangin hi kan Khrihfabu chungah dawtnak remnak daihnak a len khawhnak hnga ding caah a thar in pakhat cio kan thinlung chungah rak chuak ṭhan ko ti zong khan na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu hi na dawt i vel na ngaih i nangmah nih na dirmi a si bantukin Bawipa nihin ni tiang kar kan hlannak ah dawtnak remnak daihnak te he kar na kan hlanpi i Khrihfabu chungah buaibainak zeihmanh um lo tein nihin ni tiang i funtom ṭhipṭhep tein na kan chiah ca zongah na sinah lunglawmhnak kan chim ṭhan. Bawipa hmailei kar kan hlannak ding le kan i ṭhithruainak zongah nang nih kan telpi zungzal law Bawipa dawtnak remnak daihnak a lengmi Khrihfabu a si i i funtom ṭhipṭhep tein kan um zungzal khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa hruaitu vialte hna, nu upa si hna seh, Khrihfa upa si hna seh, mino upa vialte si hna selaw Bawipa a kenkip in department vialte, Bawipa cha school sia siama vialte he Bawipa dawla rem tein Khrihfabu hruainak ah kar an hlanṭi hna i cuticun Bawipa hruaithiamnak zong an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa an thinlung chungah nang nih rian ṭuan ko ti zong khan na sinah thla kan cam. Bawipa hruaitu vialte le hruaimi Khrihfabu karlak cungah Bawipa nangmah nih theihthiamnak he lam na kan hruai zungzal bantukin Bawipa nang nih theihthiamnak he lam kan hruai zungzal law a takin kan sinah na umnak kha a langh khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Culawng silo Bawipa kan Pathian, hika hin kan pastor pa te innchungkhur khar zong nangmah nih thlaw na chuah hna, vel na ngaih hna i Bawipa damnak na pek hna i Khrihfabu an kan hruainak zongah Bawipa lungsau thinfual tein le hruaithiamnak zong na pek hna caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hmailei zongah Bawipa nangmah nih umpi hna, lam hruai hna, a zeimaw caan ah cun an hnabei a dongh caan hi a tampi lai i an lungre a theih caan zong hi a tampi lai. Sihmanhsehlaw khi lio caan ah Bawipa nangmah rian thiang ṭuan hi zeidah a si ti kha fiang tein an i hngalh khawh i Bawipa harnak an tem caan zongah nangmah min tein a tuar zia an thiam khawh nakhnga dingah le harnak an ton caan zongah Bawipa nangmah min tein a tuar zia an thiam khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih an thinlung chungah rian van ṭuan ko tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Culawng silo Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungah a dam lomi vialte. vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih an umnak hmun cio ah umpi hna law lamhruai hna law an i thlopnak cio ah nang nih a thar in thluachuah hna law damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Pakhat hmanh an pumpak an min kan chim kho hna lai lo. Nangmah nih kan chim hlan an sining vialte kha na hngalh dih caah anmah le an sining cio in Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga ding ah na sinah thla kan cam. Bawipa zawnpa zong khuaruahhar in nangmah nih Bawipa lam na hruai i minung nih tuaknak cun a phan kho hrimhrim lo sihmanhsehlaw Bawipa sibawi te siamah te fimthiamnak vialte kha nang nih na thluachuah chuah i nihin ni ah thin zong tlamtling tein an thlen khawh ca zongah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Hi na fapa nih hin Bawipa nangmah kha a tak in an hngalh i nangmah sunparnak a langhter khotu na fapa a si khawhnak ding tiang in Bawipa damnak tlamtling taktak pe law cuticun Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh ti zong kan sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan nu le vialte hna nau a pawimi vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa cu hlan ah kan aunak aw thawng vialte na kan ngaihpiak i Bawipa kulambat ah nau thar tete kan hmuhmi hna pumtlamtling tein na kan hmuhter zungzal ca zongah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Kan nu le vialte nau a pawimi hna zong tikcu le caan an phanh tik cio ah kutke tlamtling te le pum tlamtling tein na kan hmuhter rih lai ca zongah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Nang nih pumpak an nunnak ah zohkhenh cio hna le lamhruai ko hna ti zong khan na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo ka hin kan fale vialte hna sianginn an kainak cio ah nangmah nih lam na hruai hna. Sianginn chungah zeimaw caan ah cun khuaruahhar in meithal kahnak zong a um i Bawipa harnak zong hi tampi a um tawn. Khi chung vialte zong in luatnak na pek hna ca zongah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Kan fale vialte hna nih nu le pa Khrihfabu lungre a theihtertu le hnahnawhnak a petu si loin Bawipa kan Pathian hmailei ah hi kan miphun le Bawipa kan Khrihfabu siseh nu le pa innchungkhur khar cio ah siseh hmai a hngaltertu lunglawmhnak a phurtu fanu fapa an si cio khawh nakhnga ding caah pumpak an nunnak cio nang nih lamhruai hna law thluachuah hram ko hna ti zong khan na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo kan Khrihfabu siseh zumtu dihlak nih na sinah kan au zungzalmi kan khua kan ram kan miphun ca le kan ram caah Bawipa kan aunak aw thawng te zong he na kan ngaihpiak i Bawipa nihin ni ah teinak pakhat hnu pakhat in na kan pekmi kan hmuh tik zongah na cungah lunglawmhnak kan chim ṭhan. Bawipa tlamtling khitkhet tein Bawipa ral zong ai tei khawh nakhnga ding caah nang nih kaltak hna hlah law Bawipa dirkamh zungzal ko rih hna. Teinak tlamtling nang nih kan pe ko sawh ti zong khan na sinah duhfak ngai in thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu pakhat cio nang nih kan umpi law nangmah chuah camtuak a ra laimi maizarh chung zongah Bawipa tlamtling khitkhet tein kan nunnak ah nang nih lam kan hruai law Khrihfabu kan dihlak nangmah chuah camtuak zong a lawm khomi kan si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa kan Pathian tuzing caan ah na salnu nih na thawngṭha a phuan lai dingmi zong hi Khrihfabu hika a rami online in siseh hika nangmah an thangṭhatmi kan dihlak nih Bawipa a thar in kan nunnak ah kan i lak khawh nakhnga ding le chimtu ngaitu karlak ah nang palai ṭha bik hong cang ko ti zong kha na sinah thla kan cam. Tuzing caan ah na sal misual nu kei nih kan Khrihfabu caah siseh pumpak caah siseh pakhat hmanh hi Bawipa ka chim thiam hrimhrim lo, kan hal thiam hrimhrim lo, sihmanhsehlaw kan ca ṭhami vialte a hngaltu nangmah na si caah Bawipa kan chim kan rel khawh lonak pin lei ah siseh kan chim kan relmi cungah nang nih a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlang law thlaw kan chuahpiak hram ko. Khamtu Bawipa Jesuh na min in na sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Do, do. Kan phan ṭhan cang e, an nuam e kan ti. Mi kamtu chuah ni par bang kan lawm cio hna lai. Mangbawi fingsang cung kan cuan lai e. Cungchin mangbawi chuah kan lawm ni sung khun kan ti. Laitlai sempi unau hna tlin har hman selaw. Nitlak khuamui tiang lawm in kan leng ṭi hna lai. Kan lawm ni khat ni sawm tluk lo i. Ramzan chul kan sempi unau cheukhat cu Christmas ni sung phak hlan ah mual liam tawn hna e. Lileng zaangai in kan hram an zun tlang ai bang Bethlehem par in kan hnem u law. Cungchin mangbawi chuah kan lawm ni sung khun kan ti. Laitlai sempi unau hna tlin har hman selaw. Nitlak khuamui tiang lawm in kan leng ṭi hna lai. Kan lawm ni khat ni sawm tluk lo i. Par bang kan lawm ni sung bik liam in la law e. Nihin bang cun ton ṭhan caan zong har cang lai e. Thluachuah bawngmal kan sawm law kan biak zing nu aw. Na chuah lomi ton um ṭhan selaw. Cungchin mangbawi chuah kan lawm ni sung khun kan ti. Laitlai sempi unau hna tlin har hman selaw. Nitlak khuamui tiang lawm in kan leng ṭi hna lai. Kan lawm ni khat ni sawm tluk lo i. Dawtnak a khatmi Pathian maw Bawipa, a thiangthomi na si i nangmah cu ṭhawnnak in a khatmi na si ko natein kannih misual bikmi zong nih nangmah biak khawh venak le nangmah thangṭhat khawh venak caan kan ngeih ve le Bawipa nun kan ngeih ve ruangah hin na min kan in thangṭhat ko. Tuzingka caan hin Bawipa hika zawn a rami vialte sinah na bia tlinglo takin chim kaa timhmi hi na bia cu thaw na chuah i a nung cangmi a si i nangmah nih kan nunnak chungah chiti kan thuhpiak ṭhan law a takin kan i lak i kan i nunpi ve i nifatinte kan nunnak ah ṭhawnnak lam hmuhsaktu a si khawh nakhnga thaw kan chuahpiak. Kan nunnak le kan caan na kut chung chanh in Jesuh min in thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa ṭha kannih zong kannih chungkhar zong kan hnulei zarh zarh hnih chung kha kan dam lo ve ngai keimah hna hi atu hi ka aw zong he fiang lo. Rawl Khrihfabu pi nih rawl thlacamnak kan van neih i program van i peh thluahmah in khan kik fak tuk in kaa tlaih i rian zong sau ngai hi ka ṭuan kho lo takhan kan um natein Bawipa nih a kan zaangfah i atu ahcun kannih chungkhar zong nan thlacam piaknak thawngin kan dam ve ti kha van chim ka duh i tuzingka caan ah hin kan Khrihfabu member chung zong in a dam lomi zong zeimawzat nan um ve ko lai. Tlangrai kha fak taktak. Tlangrai ka zawt vialte lak ka chuah kan tu tiang ah khan a fak bik si men la ta ka ruah i maw a fak taktak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha, nunnak a kan hlanh rih, damnak kan nei rih i Bawipa ṭhatnak, Bawipa a vel ngeihnak phuang kho ve ding le chim kho ve ding in nam hmaika ka van dir ṭhan ve khawhmi zong hi Bawipa zaangfahnak thawng a si timi kha ka van chim duh ṭhan i tutan ah hin thawngṭha bia i hrawmṭi hna usih ti kha caan na nei tiah an van ka chim i a luan ciami zarh hnih ah khan kan chat chairman nih khan caan na nei ve dawk aw ti kha van ka chimh ti khan ka lungthin ah thil a lang ngaimi te um phundang te si. Zeidah si tiah cun vancungmi hna nih khan Jesuh Khrih a chuahnak kong an rak chim tikah khan kha an rak chim hlan ah khan profet Isaiah nih khan a rak chim chung cang. Zeitindah rak chim tiah khan cun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah khan fa a pawi liomi nu a um lai i a ti. Cu nih cun fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel ti a si lai a ti. Emmanuel a si lai ti i Mathai thawngṭha Mathai a ngan pakhat a me 22 le 23 chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti tiah cun Ngaknu nau pawi liomi kha a um i cu nih cun fa a hrin lai i a hrinmi fa cu Emmanuel tiah a min ti si lai. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um timi kha si lai timi te kha ka lungthin ah lang ngai i tuzingka caan ah hin tuchun ni i Christmas kan timi kan sunhlawih lengmang mi ni hi Emmanuel Pathian Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um Pathian kan sinah a umnak thawngṭha te khi tuzingka caan hin i hrawmh hna usi ti kha ka van i thawhpimi a si i zarh hnih thum chung hrawng kha ka lungthin ah khan tampi kha ka van ka kan ka timtuah ve. Mi hi bia te khi ka nunnak ah a rak rat tikah cun Christmas timi hi pakhatnak bik ah kannih kan theihnak ah cun Christmas cu Jesuh Khrih a chuah camtuak a si i misual mi hna a kan tlanhnak ni a si tiin kan rak ruah i tuzingka caan ah chim ka duhmi cu Christmas timi cu dawtnak ni a si ti khi chim ka duh. Christmas timi cu pakhatnak ah dawtnak ni a si. Zei ruangah tiah cun Pathian nih misual amah he aa rem kho ti lomi nangmah le keimah kha kan i rem khawh ṭhan nakhnga fapa neihchunh te vawlei ah a kan pek i dawtnak a langhternak ni si. Tuchun ni ah hin ka zawn a rak rami kan dihlak hi dawtu nei loin aa ruatmi kan um sual ma? Kanmah le kanmah hi zei kan ti lai dawtnak a hmu kho lomi a chambau tuk in kan um sual maw? Tuchun ni Christmas timi zei kan ti lai a min cu zeidah cu Christmas nih a tinh bikmi le a hmuhmi cu zeidah si tiah cun dawtnak ni, dawtnak langhternak, dawtnak tinco ni a si timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah cun hi Christmas nih a hmuhsakmi cu zeidah a si tiah cun ngaihthiamnak a si. Zei ruangah tiah cun cu ngaihthiamnak cu khoika in dah a rak i thawk tiah cun Pathian nih Eden dum chung i kan thih cangnak a nawl kan ngeih lo ruang i kan thih cangnak misual kan si cangnak kha nihin ni Christmas ni ah hin vancung khua khin Pathian nih a fapa neihchunh te kha sualnak ngaihthiam dingin nangmah le keimah caan hin ni a kan pek. Cu Pathian cu nihin ni ah nangmah le keimah sual ngaihthiam dingin a kan pekmi kan si i tuchun ni ah hin na nunnak le ka nunnak ah hin kei cu ka sual tuk i a Bawipa nih a ka ngaithiam ti lai lo a timi kan um ma? Siloah nangmah nih mi sual na ngaihthiam khawh lomi hna um sual maw? Tuchun ni Christmas hi a hleice in Pathian nih sual ngaihthiamnak a kan tuahpiakmi si. Dawtnak a langhter ni a si. Nang le kei nih zeizat dah dawtnak kan langhter ve ti khi van i tuak hna hmanh usih. Phundang te si hi hi thil hi ka nunnak in Christmas hi ka hmang me lengmang ka hmang ve lengmang natin tutan ah Bawipa nih ka nunnak ah a chimmi cu Christmas timi cu dawtnak ka langhternak Pathian dawtnak a langhternak minung nih hin dawtnak hi kan langh ve natein ramri kan neihter cu mu. Dawt awk aa tlakmi lawng hi kan dawt hna. Kan lungthin chung i kan hmuh khawhmi lawng hi kan dawt hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun amah ral a simi nangmah le keimah kha nihin ni Christmas ni ah hin dawtnak a kan langhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah a sunlawi. Cun minung nih cun ngaihthiam awk aa tlak ti ramri kan i khiahmi minung lawng khi kan ngaihthiam tawn hna. Sinain Pathian nih cun ngaihthiam awk aa tlak ti lomi, amah he aa rem kho ti lomi, amah i he zeitihmanh in aa chawnbia kho ti lomi pehtlaihnak a cat cangmi nangmah le keimah kha ngaihthiamnak a kan serpiak ni a si. Cu tluk i a ṭha i Pathian nih a kan tuahpiak ve mi a simi ah hin nangmah le keimah nih ngaihthiamnak, dawtnak hna a chambau tukmi kan si sual si ahcun tuchun ni Christmas i a putmi dawtnak le ngaihthiamnak hi a thar in kan nunnak ah i lak ṭhan hna usih ti khi thazaang van in pek hna ka duh ngaimi si. Le hika zawn te ah hin zeitindah phunli te hin ka van ṭhenmi te um tutan ah hin e Bible ca cu ka chim cang bantuk khan chirhchan ahcun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 le Thawngṭha Matthai a ngan pakhat a hme 22 23 kha a si lai i Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti kha si lai. Cu Emmanuel Pathian kan sin a ummi cu zei bantuk in dah a langh timi kha tuzingka caan ah hin i ruahṭi hna usih ta ka van i kenmi si. Um, ngakchia pawl zong khi tlawmpal an um pah ve te ka lungthin chungah khin ka van i tim tuah ve ngai e. Cu cu zeitindah kan tel te God is with us in our service. Zei kan tuahnak paoh ah hin Pathian hi kan sinah a um. Tuchun ah zei kan tuahnak paoh ah hin Pathian hi Emmanuel Pathian cu na sinah a um ma ka sinah a um ma ti khi van i hal ta hna usih tiah pakhatnak ah hal ka duhmi si. Tuchun ni ah hin kan nih cu biakinn chung lawng ah hin Emmanuel Pathian kan timi Pathian cu kan sinah a um tiah kan ruahmi Pathian hi biakinn chung lawng hna hin kan sinah um tawn. Kanmah nih ramri kan i khiahmi kan duhmi cin lawng ah hin cu Pathian Emmanuel Pathian kan sinah a ummi cu kan chiah tawn. Sinain cu Pathian cu zei kan tuahnak kip paoh ah a um ko ee ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cucu khoika dah kan hmuh? Exodus a ngan pali a me pahra 12 chungah cun zeitindah kan hmu tiah cun Pathian nih Moses kha a auh. Moses rak ra law Israel mi hna kha Egypt ram mi chungin chanchuah dingin hruai dingin ka sinah lak rak ra law cucu kaan hman lai a ti. Moses nih zeitindah ti? Kei cu hmurchum ka ang ka si. Moses hi Egypt ram fimnak vialte a cawng dih i a thiam dih i Egypt ram i siangpahrang fa dirhmun in cawmmi a si ko na tein Bawipa nih nun ah training a van pek i nun a van cawnter i Bawipa zeizong vialte tuah khotu pa tangah nun a cawn tikah cun Bawipa hmaika ah khan a thiam ti lo zeihmanh. Bawipa hruai ka hau cang. Bawipa hmaika khan zeihmanh a thiam ti lo. Tuchun ni ah hin nang le kei cu kan sin ummi Pathian hi a langh khawh lonak cu kan thiam tuk tawn ruangah khin si. Kan ti khawh tuk tawn ruangah si i cu Pathian cu kan chung taktak ah hin kan umter lo ruangah khin kanmah thiamnak hi a lang peng i Bawipa thiamnak le ti khawhnak hi lang tawn lo. Kha Moses cu Bawipa hmaika a van ti tikah cun ra ka sal ka fale Israel Israel mi hna sal in an tang i chanchuah dingin na kal lai ti. Moses nih cun Bawipa hmaika ah zeihmanh a si lo kha aa hmuh tikah cun hmurchum ka ang ka si kei cu chim le rel lei ah a tlamtling lomi ka si zeihmanh thiammi le hngalhmi ka neih lo caah ka kal kho lai lo ee ti. Pathian nih a timi hi ka duh tuk. Na hmur hodah ser ti. Na hmur hodah ser te? Na hmur na ka hodah ser? Na ka le na hmur ah keimah ka um lai te kan Pathian min thangṭhat siseh. Tuchun ni ah hin Jesuh Pathian kan sinah um kan ti ko na tein kan hmur kan ka ah hin Pathian Jesuh hi a um lo tikah hin kan hmur kan ka in mi ngaihchiatnak kan tuah peng. Mi lungfahnak kan tuah peng. Kan hmur kan ka in Bawipa sunpar lianngannak kan langhter kho lo. Kan nih nih kan ruahmi cu kan nunnak chung lawng ah hin Pathian hi um rua kan ti. Sinain Pathian nih cun keimah cu nan Pathian ka si i nan zei tuahmi thil kap paoh ah ka um lai. Emmanuel Pathian nihin ni Christmas kan hmanmi Emmanuel Pathian cu nihin ni ah a chuak i nan sinah ka um lai a ti tikah khin na lungthin lawng si lo na ka na hmur zong hin Bawipa um. Cucu Moses sinah fiang tein a chim. Cu ruangah cun cu Pathian sin i a ummi hna nih cun biachim holh rel zong kan i ralrin a hau. Mi caah fahnak lawng te a chuakmi kan hmurka chuah tikah khin Bawi cu Pathian cu kan sinah um lo. God with us our service. God with us no my mouth ti si lai. Kan ka ah Pathian a um lo. Kan lungthin chungah cun Pathian cu a um te kan ruah na tein kan ka kha kan control lo tikah khan a um lo. Sinain Moses sinah cun Pathian nih cun zeitindah ti cun na ka ah ka um lai ti cu. Khuaruahhar ngai si. Na ka ah ka um lai ti. Sinain Moses nih cun Pathian hmaika ah cun zeitindah ti ṭhan? Aw na um ko lai natein ka ti kho lai lo a ti. Ka ti kho lai lo a ti tikah Pathian nih zeitindah ti? Ti si ahcun a ti. Nangmah aan hruaitu dingah Aaron tu kha ka fial lai ti. Tuchun ni ah hin dawtmi u le nau hna kan hmur kan ka ah hin Pathian nih a kan sermi hi hmurka ah hin Pathian hi a um pengmi hi Bawipa thangṭhatnak le Bawipa lawmhnak le Bawipa duhnak ah kan hman lengmang lo a si ahcun Bawipa ngaihchiatnak hmantertu hmurka ah cang ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Tuzingka caan ah khin ka biathli pakhat te kan chim hna lai. Zeidah si tiah cun te minung hi bia kan chim, holh kan rel, zei kan ti lai, thil kan chim tikah khin mi vialte nih hin a kan ei dih ve lo. Mi vialte zong nih khin ei loin a kan um ve lo. A cheu a kan duhmi an um lai, a cheu a kan duh lomi an um lai. A cheu a kan remmi an um lai, a cheu a kan rem lomi an um lai. Si ko lo mai? Zeitik hmanh ah khin min vawlei kan nun chung le minung kan si chungah khin mi vialte hna lungton kha a ngah lo. Pathian lung hmanh pei kan ton lo cu zeitindah mi vialte lung kan tong kho lo, mi vialte lung kan la kho. kho lo i mi vialte nunnak ah khan influence kan tuah kho lo na tein mi vialte lungthin chung i influence kan tuah khawhnak bik cu thlacamnak si. Thlacamnak si. An rem lo tu pa ca khan thla va campiak man ka duh lo ti kho bak lai lo. Bia na chim ahcun nangmah na bia te hna cu te lai el ko lai duh lai lo. Natein na bia a ngai duh lomi cung caah khan Bawipa sinah thla campiak hmanh. Mathai chungah cun zeitindah ti na ral caah thla va cam ti. Nangmah nih phu phalak hau lo na ral caah an huatu caah khan thla va cam law a lu cungah meiṭil na chiah bantuk si ko lai e ti. Hallelujah. Cu ruangah cun nifatin te kan lungthin, kan hmur, kan ka, kan ruahnak in hin Pathian kan sinah a um ko a si ahcun mi caah chiatnak le mi caah fahnak phortu si loin Bawipa sunpar lianngannak a langhtertu peng kan si khi Bawipa na kan duhpiakmi kan si. Kha cu ruangah tu chun ni ah hika zawn ummi na thil tuahmi zeizong vialte ah hin Bawipa a um ma Emmanuel cu na sinah a um ma e cu Emmanuel cu aan hruaitu si ma aan cawnpiaktu a si ma timi kha number pakhatnak ah van in hal hna ka duh i Moses cu na thinphang hlah na ka sertu kha keimah ka si na ka ah khan keimah ka um lai a ti. A mak tuk. Tuni ah hin zumtu tampi hna hi kan lungthin cu chim lo kan ka ah hin Bawipa um kho lo. Kan ka kan ka ka khat kan pau bak ah hin Bawipa ngaihchiatnak Bawi mi pakhat lunglawmh lonak lawng te si. Tu zingka caan ah hin hi Christmas na lawmh lengmang mi hi Christmas kan ti lengmang mi hi Pathian kan sin i a rak ratnak dawtnak langhternak ni a si i ngaihthiamnak langhternak ni a si ni ah hin na kai a um ve mi Pathian bia tu nih khan nangmah damnak an pe seh law na pawngkam mi caah damnak si ko seh ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah cun zeitindah kan hmuh te kan ti ṭhan tiah cun kan harsatnak vialte chungin hin Pathian kan sinah um. Struggle mu. Kan harsatnak vialte chungin hin Pathian kan sinah um. Ka duh tuk ee. Cu ahcun khoika zawn ah dah kan hmuh? Isaiah a ngan 43 a hme pahnih, Isaiah 41 a hme pahra, ṭih hlah, na sinah ka um, mei lak na kal lawngah na sinah ka um te. Ti lak na kal zongah khan na sinah ka um te. Ti hlah, na sinah ka um zungzal timi hi Pathian bia a si. Kha tuni ah Emmanuel Chin Baptist Church nih zeidah kan i tlangtar ti hlah na sinah ka um ti si cu. Tuchun ni ah hin chungkhar khar pumpak kan nunnak ah zeidah kan ṭih? Pathian nih kan harsatnak chungin hin ti hlah na sinah ka um a ti. Isaiah chungah cun fiang tuk a timi cu mei lak na kal lio zongah khan e na sinah ka um ko e ti. Zeimaw caan ah cun kan nih cu ti kan ṭihmi thil a tam ngai ve cu ti. Kan ṭihmi thil khi Bawipa ca khin cun zei kan ti lai a hme tukmi si. Bawipa nih ṭih hlah a ti i a lianngan bikmi cu zeidah a si? Sual man thihnak a simi zungzal hell chung hmanh i a kan kham i zungzal nunnak a kan petu pa nih ṭih hlah a kan ti cun zeidah kan ṭih ding si te? Ṭih ding um ti lo. Cu ruangah cun Sadrak, Mesak, Abednego cu meiphu chung an paih lio ah khan an ṭih lomi kha zeidah a si? Bawipa an sin um caah a si. Bawipa an sin um caah ṭihnak an nei lo. Stephen cu Bawipa a biak i Pathian a zulh tikah mi tampi hna nih Stephen cu lung in an cheh i an den lio ah khan van lei a zoh i ni bu te le mithmai panh bu tein a um i Jesuh Khrih kha Pathian pawng ah khan Jesuh Khrih a ṭhut ko kha ka hmuh ee a ti tikah pan te le lawmhnak in a harsatnak kha i kan ti lai a tan khawh. Tuchun ni ah hin nang zumtu nangmah le keimah cu te harnak te tlawmpal te kan ton zongah kan tan kho ti lo ai. Pathian kan sinah um kan ti ko rual rual in hin nihin ni na harnak ka harnak ka, kan sining vialte chungah hin kan tan khawh lo zia hi a lang ko cu. Na fiang tuk ve ka fian tuk ve mi si. Sinatein tuchun ni Christmas ni Emmanuel Pathian kan sinah a um timi nih cun na sinah ka um ti hlah zei bantuk harsatnak na ton lio caan zongah na sinah ka um a kan ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu i lak a hau. I nunpi a hau, i cawlcanghpi a hau timi kha van chim ka duh i cu ruangah cun Daniel zong kha van zoh hmanh usih. Daniel cu a sinah Pathian a um i cu Pathian a ummi cu aa fian ruangah chiandeih thong chungah an paih lio ah khan a ṭih lo. Zei ruangah a sinah Pathian um ti kha fiang tein a thei. Tuchun ah hin kannih cu tlawmpal te zei kan ti lai harnak tlawmpal te maw fahnak tlawmpal te maw buainak tlawmpal te maw kan sin a um tikah hin kan sin ummi Pathian hi kan philh tawn i kanmah tein kan harsatnak hi van buaipi hmasat kan timh tawn. Kan buaipi khawh ti lo tik tu lawng ah khin Bawipa khi kan van sawm tawn cu te. Sinatein tuchun ni ah hin kan buainak kan harsatnak zeizong vialte ah hin Pathian kan sinah a um ko. Cu Pathian nih cun ṭih hlah, na buainak kha kaan theihpi a kan ti. Cu a kan theihpinak timi cu zeidah si? A kan phisin piak lai tinak si cu. Kan harnak kha a kan kalpi lai i a kan bawmh lai tinak si cu. Minung le minung hi ti zeima caan ah cun harnak aa bawm kho ding ngaimi hi kan lo na tein a dih donghnak tiang hin kan harsatnak hi kan i bawm kho lem lo dakaw. A dih donghnak tiang ah hin kan i dirpi kamh kho lo lem dakaw. Sihmanhsehlaw nihin ni i a chuakmi naute nih cun kan sin a um ruangah hin kan harsatnak vialte chungin hin ṭih hlah u, kaan chuah hna lai ti kha a kan cawnpiakmi le a kan kamhmi si. Kha number pathumnak ah van zoh ṭhan hna usih law zeidah kan hmuh tiah cun kan ngaihchiatnak zongah hin Jesuh Pathian hi kan sinah um ko ee. God with us our sorrow. Ti kan ngaihchiatnak vialte zongah hin Pathian hi kan sinah a um ko ee. Ṭha tuk ee. Cu ruangah cun pei ti kan dawt tukmi hna kan nu le kan pa hna le kan dawt tukmi kan u kan nau le kan fale hna nih a kan ṭhen tik zongah a dih donghnak tiang in kan ngaihchiatnak a phanh lonak hi Bawipa kan sin um ruangah a si. Ngaihchiatnak a tong maraw kan phanh lonak hi Bawipa kan sinah um ruangah a si cu. I mi ka zawn te hin ka duh tukmi cu zeitindah si tiah cun Genesis a ngan 16 a hme 11nak bi te ah khin kan zohmi cu zeidah si tiah cun sal a simi fa zong a si lo i nupi zong a si lomi sal a simi Hagar nih khan harnak tawp khawk a phanh i these ram ah a ummi buainak a ton lio ah khan Bawipa a sinah a umnak te kha a rak langhter. Pathian nih Hagar na harsatnak le na ngaihchiatnak hi kaan hmuhpiak ko dakaw ti kan Pathian min thangṭhat siseh. Tuchun ni ah hin zei bantuk lei ah dah na ngaih a chiat? Thlarau lei ah thazaang ṭhawng loin na ngaihchiami na si ma? Taksa sinak ah a ngaihchiami na si ma? Na kal na thentakmi na fa ma, na nupi ma, na pasal ma, na u na nau ma, an kaltaktu hna ruangah khan a ngaih a chiami na si maw? Bawipa nih na ngaihchiatnak hi aan theihpi dah aw. Cu Bawipa cu na sin le ka sinah a um ko dakaw timi khi tuzing ka na hin thazaang van in pek ṭhan na ka duh. Hagar cu beidonghnak taktak ngaihchiatnak top pakrawk ah a phan i ramcar lakah dinti zong a neih lo lio ah khan Pathian nih a hmuh i a chawnh i Hagar na ngaihchiatnak hi kaan theihpi ko dakaw a ti. Cu a theihpi tikah cun a fapa Ishmael cu a hrin ciammam i Ishmael cu a min ah zeitindah ti Pathian nih a ka theihpi ko tiah min a sak ko cu. Ishmael min cu Pathian nih a ka theihpi ko ti si. Tuchun ni ah na harsatnak, na fahnak, na sinak vialte kha Bawipa nih aan theihpi ko hawi dawt. Bawipa nih theihpi lomi zeihmanh aan nei lo. Aan theihpi dih. A kan theihpi dih. Kan harsatnak vialte, kan fahnak vialte, kan ngaihchiatnak vialte hi Bawipa nih a kan theihpi ko ee ti. Kha Deuteronomy a ngan 31 a hme pariat chungah cun keimah cu na sinah ka um lai a kan ti hoi. Kha. Cu ruangah nihin ni ah cu Pathian cu kan sinah a um ko na tein nifatin te kan nunnak ah minute caan le second pangin kan sinah cu Pathian cu a um ko na tein cu Pathian nung nih umpi mi ziaza cu kan nei ma ti khi a poimawh mi a biapi tuk mi si. Cu Pathian nih hmuhmi umpi mi ziaza cu kan nei ma ti kha um. Kha tu chun ni ah hin mi tampi nih nan van ka hal ve men lai. Pathian nih a kan umpi na ti cu zeitindah a kan umpi ning si? Hlan lio ah cun biakam hlun ah cun awi na chawnh hna, a hruai hna, a umpi taktak ko hna i biakam thar ah cun Jesuh Khrih kha a zultu hna nih kum thum le ti kha an zulh i an a taksa in a va umpi ko hna. Nihin ni ah cun zeitindah cu Pathian nih cun a kan umpi ve ning cu si ti zong khi hal dingmi um kho men. Cu zawn ah cun thin chim ka duh. Jesuh cu vawlei ah kum thum le ti a um i a zultu 12 hna he. Pathian pennak thawngṭha chim in kar an hlang i an ṭhu an dir i he tiah vancung pennak thawngṭha biatak kha a rak cawnpiak hna, a rak chimh hna. Cu lio ah cun Jesuh Khrih cu ka Galilee ah a um i Kapernaum khua ah um kho lo kha. Ka khat ah khua a um cun ka khat a um lo i mizaw vialte nih khan an rak fu a herh i mi dam lomi nih khan an rak fu a herh i sualnak in luat a duhmi nih khan an rak fu a herh. Tuchun ni ah cun Jesuh nih zeitindah ti? Ka fale hna, keimah cu nanmah sinin ṭhen ka si lai, lak ka si lai, kal ka si lai na tein a ti. Nan sinah Thlarau Thianghlim kan chiahtak hna lai te. Cu Thlarau Thianghlim nih cun na nun lam aan hmuhsak lai, aan cawnpiak lai ti. Hallelujah. Ṭha tuk ee. Tuchun ni ah hin Pathian kha na muih na mit in na hmu lai lo. Jesuh kha na hmu lo na tein nifatin te na nunnak ah khan cu Thiang Thlarau cu na nunnak ah khan ummi si. Nun aan cawnpiaktu a si. Lam aan hmuhsaktu si. Thla na cam khawh lo lio caan i thlacam ding agenda aan chim i aan aupiak i Pa sinah khin hrum lei theih loin aan cawnpiaktu le aan chimhpiaktu cu cu Thiang Thlarau cu si. Hallelujah. Baibal kan rel i kan fian khawh lo lio caan ah fian khawhnak a kan petu cu cu Thiang Thlarau cu a si. Cu Thiang Thlarau cu nihin ni ah hin a pammi hna le a lami hna sin paoh cun Jerusalem khua zong a um i Israel zong a um i Laitlang zong a um i tu chun ni nangmah le keimah sin zong ah hin um ee. Cu Thiang Thlarau cu cucu Jesuh nih a zultu hna sin a rak chim. Cucaah cun ka kal lai sinatein bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu Thiang Thlarau nih cun na nunnak phunzakip kha lam aan hruai lai i thil ṭha aan hmuhsak lai a ti. Ṭha tuk ee. Cu ruangah cun nihin ni ah zumtu nangmah le keimah hi cu Thiang Thlarau cu kanmah sinah um. A tuan deuh ahcun Pathian kha kan sinah um si cu mu. Atu ahcun Thiang Thlarau kha kan sinah a um. Ni ni khat ahcun kan nih zong khi Pa sinah kan va um ve te lai cu. Kan va um te te lai, Pa sinah kan va um ve te lai kha. Cu ruangah cun tuchun ni ah hin na sin ummi Thiang Thlarau nih nun aan cawnpiak tikah, lam aan hruai tikah, aan chimhhrin tikah lunglawm tein cohlang law cu Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak le hmuhsaknak cu tingco ve dingin Bible nih hin thazaang kan pek i nung hna seh ti a kan duhmi zong a si ve e ti kha tuzan caan tuzan lei caan ah hin thazaang van in pek hna chimh hna zong hi ka van duh chihmi si. Zeima caan ah cun te zumtu tampi hna hi kan nunnak ah hin oh Pathian nih kan sinah a um kan ti ko na tiin harnak taktak le ngaihchiatnak taktak le a biapi taktak mi kan phanh tikah hin Thiang Thlarau a kan hruai zungzal i bia a kan ruah i a kan cawnpiak i nun a kan hmuhsaktu hi nang cu rak um ta rih law keimah nih hin khua ka van khan ta rih lai kan ti tawn te. Kha bantuk si loin khan cu Thiang Thlarau nih cun nifatin te kan nunnak ah thil ṭha a kan tuahtermi le thil ṭha kan hmuhsakmi, kan ngaihchiat lio caan ah a kan hnemtu, kan lung aa lawmh lo caan ah lunglawmhnak a kan petu, kan um har lio caan ah nau bantukin a kan awitu cu Thiang Thlarau cu tuchun ni nangmah chung le keimah chungah hin a um. Cu Thiang Thlarau nih cun nun cawnter a kan duh i cu Thiang Thlarau nih cun Pa lunglawmhternak ding caah hi vawlei kan nun hi hmanter a kan duh. Cuti a hmangmi hna nun paoh ahcun nawlngeihnak kha amah tein rak ra ko. Nawlngeihnak kha amah tein rak ra. Toidornak kha amah tein rak ra. Cu ruangah cun pei Jesuh Khrih cu siangpahrang sinak, Pathian sinak kha zakhat ah zakhat a nei ko na tein Thiang Thlarau in a khatmi pa nih cun toidornak lungthin kha vailamtahnak cung thihnak tiangin nawlngeihnak kha aa thim cu tiah Filipi ah kan cawnpiakmi cu si cu. Cu ruangah tuchun ni ai ka zawn ah ka u le ka nau hna ka zawn ah rak rami kan Khrihfa kum kan Khrihfa nun hi zei can dah a si cang? Hi can chung vialte ah hin na sin i ummi Pathian, na sin i lam aan hruai zungzaltu Pathian Thiang Thlarau kha a lawmhtertu man a si. Cu Thiang Thlarau a ngaihchiattertu man a si. Cu Thiang Thlarau nih a duhmi tuah dingin nun aa pemi man a si. Siloah cu Thiang Thlarau a ralkah in a cawlcang zungzalmi dah na si ti khi tuzing ka caan hin thazaang van in pek hna ka duhmi a si. Jesuh Khrih a ratnak cu dawtnak in a ra i ngaihthiam ding in a ra ti philh hna hlah usih. Kan Christmas hmanmi zong hi i mersan zong khi a cu ve cang. Sinatein Jesuh nih te zultu pawl hna zong kha a rak cawnpiak lengmang hna natein zeitindah ti ti cun ka paw nan pawng te ka um ko natein nan ka hmu kho lo ee ti. Kan chimh lengmang hna tein nan fiang kho lo ee ti. Tuchun ni ah hin daw a ṭha tukmi hoi cu ti. Jesuh nih khan a cawnpiak hna, a chimh hna, mizaw a damter hna, thil phun zakip kha a chimh hna natein an fiang kho lo natein cu kan fian khawh lomi hi Bible ca chung i thil ummi vialte hna hi Thiang Thlarau nih fiannak a kan pek cu. A ṭha tuk ti. A ṭha tuk. Cu ruangah cun cu Thiang Thlarau cu tu chun ni ah hin na sinah a ummi Thiang Thlarau si. Pathian, van ah a ummi Pathian tiah vancung khua a ummi Pathian kan timi kha hi kan kan chung nun ah hin Thiang Thlarau in a um i lam a kan hmuhsak i a kan cawnpiaktu a si ko ee ti kha tuzan tlei caan ah hin thazaang van in pek hna ka duh. A donghnak bik ah number pali nak ah cun zeidah si ti ah cun Pathian cu ti kan ca hrangah khin kan tluk kan rilh caan ah kan i khawn kan i den kan i chuih pah caan zongah kan sinah a um ko. Zumtu minung tampi hna hi i chuih pah lo caan um lo cu chuih pah caan um ve cu. Piangthar ah timi thlarau tuk i aa ruatmi minung zong hi chuih pah caan um ve ko ee. Sinatein cu lio caan zongah cun Pathian nih khan na sinah ka um ko ti hoi. Ah, Bawipa hi ṭha tuk. Zei bantuk kan sining vialte caan ah hin kan sinah a ummi si ko. Kan hmuh thiam ahcun cu nih cun nun cawnpiak duhmi le lam hmuhsak duhmi thil tampi hi kan nei ko. Cu ruangah tu chun ni ah kaa chuih pah lio caan zongah, ka tlukril lio caan zongah, ka sawnsai pah lio caan zongah Bawipa nih hin lam ṭha hmuhsak dingin ka sinah a um ko timi thazaang pek kan duhmi hna seh. Tuzan caan ah hin kan Pathian hi tuchun ni i Christmas kan lawmhmi Pathian hi zeitindah ti tiah cun mi fel tukmi hna le mi ṭha tukmi hna le mi ding tukmi hna kawl dingah ka ra lo ee ti. Mah te rian aa ṭuan kho lomi hna le misual mi hna le mi tlamtling lomi hna pawl rian ṭuan piak dingah ka ra ti kan Pathian hi. Tuchun ni ah hin a ding tukmi le a fel tukmi le a ṭha tukmi nih hin cu Pathian hmuh cu a har tuk. Cu Pathian an chung i umter le nun cawnter cu a har tuk. Ka ding tuk ko, ka fel tuk ko na ti chung paoh kha na chungah ummi Thiang Thlarau, na chungah ummi Pathian cu cawlcang kho lai lo ee. Nangmah na dinnak kha pei cawlcang cu. Nangmah na felnak kha cawngcang. Naa zuamnak nih khan Bawipa cawlcanghter kho lo. Kan ṭhawnnak nih hin Bawipa cawlcanghter kho lo. Sihmanhsehlaw Moses cu a cawng ve, a thiam ve, a fim ve tukmi si ko na tein Israel mi hna chuahtu dingah Bawipa nih a auh tikah khan cun na hmur hi hodah ser, na hmur ah keimah ka um a ti. Na hmur ah keimah ka um ee. Tuchun ni ah hin nangmah le keimah zong Bawipa hmaika ah hin nausem bantuk si ko hna usih. Sual aa hmumi si ko hna usih. Cu tikah cun Bawipa hi kan sinah a um in nihin ni na sualnak le ka sualnak vialte hi ngaihthiam a kan duh tukmi kan Pathian a si. Dawt a kan duh tukmi kan Pathian a si. Lam ṭha hmuhsak a kan duh tukmi kan Pathian a si. Sinatein nangmah le keimah nih pei hmuhsak kho lo dingin kan phenh peng cu. Kan thiam tuk tikah Bawipa a thiamnak lang kho ti lo. Kan ṭhawn tuk tikah Bawipa a ṭhawnnak lang kho ti lo. Thil kan ti khawh tuk tikah Bawipa a thil ti khawhnak a lang ti lo. Zohhmanh, vawlei Jesuh vawlei a len lio ah khan phungbia cawnpiaktu saya tampi hna zong nih khan anmah cu phungbia cawnpiaktu le Farasi an si i nawlbia zulmi an si, dinfelnak in Pathian a kawlmi hna nih khan Jesuh kha an pawng um ko natein an hmu kho bak lo kha. An hmu kho bak lo. Biaṭha a ruah hna an thei kho lo. Tuchun ni ah hin fel na tinak, thiam na tinak, na hngalhnak vialte nih khan Bawipa hmuh khawh lonak ah na nunnak ah a daltu lian ngan bik a si ko ti kha tuzingka caan ah hin tuzan caan lei caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Zeidah Bawipa hmuh khawhnak dingah na nun ah daltu a si? Na sin i a ummi Pathian cawlcanghnak dawntu dingah na sin ah a ummi zeidah a si? A thar in i check ṭhan hna usih ti hi kan forhfial duh ve mi hna a si. Kan kanmah le kanmah nun i hmuh khawh lo ah hin cun ti zei kan ti lai, mi nun khi kan va hmuh khawh tuk cu. Cu ruangah cun Mathai chungah kan cawnpiakmi cu na mit ek nak khoih hlah na mi mit ek khoih va tim hlah te. Kanmah kan sining i hmuh hmasat lo ahcun mi nun zong khi chan chuah khawh an si lo. Kan pawng kan kam kan va le kan fale nun zong chan chuah khawh a si lo. Kanmah nun kan i hmuh hmasat hau. Bawipa mai ka hi ni ni ah ka tling ko a timi kan um hnga maw? Ka dik ko, ka fel ko, ka ṭhawng ko a timi kan um hnga maw? Bawipa hmaika ah hin ka dik lo, ka fel lo, ka tling lo a timi hna sin paoh khin a dikmi Pathian nih nun a hrawmh tawn hna. Hallelujah. A dikmi Pathian nih a diknak a hrawmh tawn hna. Lungsaunak a neimi Pathian nih lungsaunak a hrawmh hna. Toidornak a neimi Pathian nih toidornak a hrawmh tawn hna. Nun a cawnter tawn hna. Cu ruangah cun tu zingka tu zan caan lei caan ah hin dawtmi u le nau hna na nunnak ah nangmah na lian ngan tuk ahcun tu chun ni i nangmah le keimah tlanh ding i vailamtahnak cung i thi ding i dawtnak he ngaihthiamnak he a chuakmi Jesuh Khrih hi cawlcang kho loin na ṭemṭawn sual lai na lungthin ah chuak kho loin na ṭemṭawn sual lai. Cu Pathian cu nazi 24 zeitik caan paoh ah naa hngilh zongah naa ṭhangh zongah rian na ṭuan zongah khoika na umnak hmanh ah Emmanuel Pathian cu na sin le ka sinah um pengmi Pathian a si. Cu Pathian nih cun lamṭha hmuhsak a kan duh i zeizong vialte kan tuahmi kan service vialte ah siseh, zeizong vialte kan harsatnak chungah siseh, kan ngaihchiatnak chungah siseh, kan tluk kan sawnnak chungin siseh, nun cawnpiak a kan duh i biaruah a kan duh i dawtnak tling, ngaihthiamnak tling ngeihter ve i nun cawnter ve i mi sinah cu dawtnak cu va luang liam ve hna seh tiah a kan duhtu kan Pathian a si. Cucu a kan duhpiaknak cu a tlamtlinhter tu ding ah nihin ni ah nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan auh a kan sawm ti kha van chim ka duhmi si. Tuchun ni ah hin nihin ni tiang i piangthar zumtu Khrihfa kan i ti ko na tein mi pakhat tal sin zong i siaherhnak dawtnak zei kan ti lai zungzal nunnak thawngṭha chim duhnak lungthin zong na neih ve rih lo si ahcun na nun chungah khan Pathian ka sinah a um ma ti kha i check ta hau rih ti. God with us our life kan ti lai. Pathian hi ka life ah ka nunnak ah a um ma ti khi i check hau rih. Cu bantuk Pathian a ummi hna nunnak le lungthin chungah cun pakhatnak ah mi zawn ruahnak, thlarau tlau zawn ruahnak, keimah bantuk a tlaumi minung kha Bawipa khi hram a hruai ve duhnak lungthin an nei tawn cu. Tuchun ni ah zumtu nangmah le keimah khi ti kan selfish tuk. Kanmah kar kalak huih in kan nung. Kanmah kan him ahcun a za kan ti. Mi zawn ruahnak kan nei bak lo cu. Ho paoh hi kan si, keimah zong ka si kho, ho paoh kan si. Mi zawn ruahnak kan nei lo. Mi zawn ruahnak kan nei kan timi cu kan hawng cung lawng si. Nunnak taktak in mi cungah zawn ruahnak kan nei kho lo. Cucaah cun cu bantuk hna minung nangmah le keimah sinah cun Jesuh Khrih at kan timi nihin ni Emmanuel Pathian cu a um taktak hnga ma ti i hal caan a si cang. I hal caan a si. Cucu i hal hna usila tuchun ni kum 2000 le kum 23 Jesuh Khrih chuah camtok kan lawmh ni ah hin cu Pathian cu kan sinah a um ko a si ahcun pakhat tal cu i thleng hna usih ti hi kan sawm duhmi hna si. Jesuh cu nihin ni ah hika rak ratnak cu dawtnak langhternak le ngaihthiamnak langhternak ding caah a ra i nihin ni ah nangmah zong dawtnak zeizat dah na langhter khawh ve i zeitindah ngaihthiamnak na hmuh khawh ve? Cu Thiang Thlarau nih, cu Pathian nih na nunnak ah nifatin te aan umpi ko a si ahcun pakhat tal kaltak khawhmi hlawkmi na nei ve maw ti kha thazaang kan van i pek khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa a ṭha. Kan caan sunglawi caan kan hmannak ah tluang tein kan caan kan dih. Hika rak rami zumtu u le nau nan dihlak cung lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ta kan duh. A bik in caan a kan hmanpiaktu solo in group song in thlacamnak in siseh caan a hmangtu caan a kan petu hna nan dihlak cungah kan i lawm ti kha van nolh ṭhan ka duh. Tuchun ah biakinn khat tein minung nan rak chuah bantukin hmaizarh cu Christmas kan phan cang ko. Khual khan kan member lamhla in Christmas zong a kan hmanpi zong an um ṭheo lai tiah kan zumh. Khual tete zong kan ngei cang hna lai i biakinn khat tein chuah khawh i zuam hna u sih. Lamhlat i kan member zong hika Christmas hmang dingin nan rak rat cio nak lai zong kha kan van in sawm hna. Damte tu in Pathian nih lam kan hruai seh, zarkhat chung kan tlon kan lennak ah kan nunnak kha Bawipa kut ah ap cio hna u sih law Pathian tu nih lam kan hruai cio ko seh ti kha a donghnak van chim ṭhan ka duh. Kan dihlak in kan dir hna lai i Khrihfa hlabu 89 kan san hna lai i kan dongh tikah pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan dongh te hna lai. Hi Thiang Thlarau lamhruai zohkhenhnak cu. Tuzan lei ah Immanuel Pathian kan sinah a um ko ti thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh. Vei ah chikkhat te.